Maina ma·siama a·gilsakni dam rakbatgipa lipstick-ra badia. Chong·motan anga aganenga ia me·chikrangni sikgipa ku·chilo nonggipa ia lipstick. Ia lipstick-rangoni a·gilsako dam rakbatgipa lipstick-ara badia. Aro an·chingni a·gilsako jegitaba phones-rang donga. iPhone-kode an·ching dam raka inen ma·sia. Uandaken a·gilsako dam rakbatgipa mobile phone-ara badia. Fruits salad tree minggipa ge·sa bolpang donga aro ia bolpango uan pangsa bolpangon uan nana rokom jatni bol bite nanganiko na·song nikna man·gen. Deming jekai, for example, maiba apple aro angur aro una agre te·rik aro una agre cucumber ian dake dake dingtang dingtangmo several biterang nanganiko na·song nikna man·gen ge·sa bolpangon. Aro ia bolpangkon agana salad fruits tree. Aro anga ia video-na skangba na·songna ge·sa video taria dongahachim ua bolpangora uan ming 40mo jat 40rang biterang nanga ineming. Deming ian dedake dakgipa bol biterang actually normal ba natural ong·ja, uan iako grafting ba graft ka·eming tarigipa ong·a. Jeni a·selo undakerang nangenga. Means de artificial ong·a. Deming ian ong·a fact number 1, fact number 2. An·chingni a·gilsako chonbatgipa makrean ong·a uan Pygmy marmoset minggipa makre jekon America-o man·a. Uandaken ia makrean an·chingni a·gilsako chonbatgipa makrerangoni chonbatgipa jat ong·a. Uandaken ia makre uan 113.3 gramrangsan donga. Ian ong·a fact number 2, fact number 3. Ia facts-an ong·a cricket lover-rangna aro jerang cricket kal·arangni gimin ma·sina sikachim ba ma·sidape ra·na sikachim uarangni gimino. Deming cricket kal·anio uan cricket-ni history-o uan badia mande uan bowling cha·batgipa mande ong·a. Ningenchimode uan ong·a 1975 bilsio India versus England kal·gipa match-o uan saksa India-ni player jekon minga Sunil Gavaskar minggipa ia player uan 174 bowling-o ba 174 ball-o 136 run mangmangsan man·achim, jean cricket-on dereke ong·kujaenga. Uandaken England 334 dokachim, uandaken India 132-rangsan run man·aiachim ia match-o. Deming ian ong·a fact number 3, fact number 4. Maina ma·siama. Hey. Ma an·chingni shopping ka·gipa, online shopping ka·gipa ia Flipkart-ni owner-rangara ba iani malikrangara sawa ine ingenchimode uan ong·a Sachin Bansal aro saksakora minga Binny Bansal aro na·songna iakoba aganatjolna je uamangni ia Flipkart online shopping eba online shopping ka·na gita dake an·chingni da·o jakkalenggipa ia platform-ko uan uamang lak 4 tangkarang mangmangchisan uan starting ka·achim. Indiba da·ode billion plus revenue ong·aha. Deming iano fact number 4, fact number 5. A·gilsak gimikko da·o gital researches ka·eming discover man·ani kri niatgenchimode uan a·gilsak an·chingni ia a·gilsak gimikko 18,000 species varieties do·orang donga. Means de jat 18,000rang uan do·orangni jat donga. Uandaken an·chingni India-ora baitarang donga ine ingenchimode an·chingni India-o 1349 plus jatni do·orangko an·chingni India-oan man·enga. Deming iano fact number 5. A·gilsakni dam rakbatgipa lipstick, chong·motan me·chikrangni ku·chilo nonggipa ia lipstick, urangoni a·gilsak gimiko dam rakbatgipan ong·a uan Kajal Beauty Diamond Lipstick. Deming ia lipstick-an an·chingni a·gilsako dam rakbatgipa lipstick ong·a. Aro iani daman ong·a 14 million dollar-rang. Means de 1.5 crore-rangan ong·angna am·pila, indakpile lipstick ge·sanin dam raka. Actually, ia lipstick-o uan diamond nongchapeming ba diamond on·chapeming tarigipa ong·a, jeni a·selo bilongen dam raka. Deming ian ong·a fact number 6, fact number 7. Na·song gimikan mobile-kode ma·sia, uandaken na·song darangan mobile phone-rang indita dam raka, indita dam raka, nomandinarangkode knaengen. Aro na·song darangan iPhone-kode dam raka inen ma·sia. Uandaken an·chingni a·gilsak gimikora jegitaba mobile-rang donga. Ua mobile-rangoni badia mobile mancha dam rakbata, gimik mobile-na bate ine ingenchimode uan ong·a. Iaba iPhone-an ong·a, uandaken ia mobile-ni bimingkon minga Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Deming ia phone-an, ia mobile phone-an dam rakbatgipa mobile phone ong·a. Aro ia mobile phone-ni daman 48 plus millions dollar-rang ong·a. Means de iPhone ge·sako indakpile crore crore tangka on·eming jakkalna nanggen. Wow, ia phone-rangkora sawa jakkalenggen mo. Actually, ian dereke dam rakanide uan ia iPhone-ko uan 24 carats sonachi uan degen massive pink diamond-chi tarigipa ong·a. Uni a·selo bilongen dam rakbea. Neming ian ong·a fact number 7. Fact number 8. Holger Nocturnus minggipa ia pen ba ia kolom uan an·chingni a·gilsako dam rakbate palnanggipa ge·sa kolom ong·a. Neming ia kolomko ba ia pen-ko ge·sa auction-o uan 8 million dollars-rangna palachim. Means de 59 crore plus-rang pen ge·sani daman chanchie nibo. Neming ian ong·a da·alni video-de ripengrang, dem na·song ia video-ko namenikode na·songni ripengrangne share ka·bo, uan de na·song ia video-ko like-ba ka·na gualnabe. Uan de na·song angni channel-o gital ong·ode channel-koba subscribe ka·eming angna support ka·bo. Uan de sakantikon mitela.